Nurgakivioma kaameraga on jäädvustanud tulbitee elurajooni majade kerkimise alates fundamentist peale. Siin majal on nüüd vahelaepaneelid peal. Paraku need on tavalised õõnespaneelid, aga võimalus on ju panna ka aeroki enda paneel. Meil on tootajalikus täiesti olemas laepaneelid. Kasutatakse siiski ka betoon õõnespaneele. Noh, seal on kas koormuste küsimus või on siis paneeli pikkused. Jõuda paremad, jah? Jah, nii et meie saame teha kuni 6-meetriseid paneele. Teine kord on tarvis pikemaid, nii et seal on... Projekteeri ehitaja vali. Jah, just nimelt. Kuidas seinad peab ette valmistama? No, aerok seintele võib asetada paneele ka otse blokile. Seal peab siis vaatama koormusi seinale ja ütleme, selline rusikareegel on nii, et kuni 6-meetrise paneeli põhimõtteliselt võib tõvetada tavatingimustes otse siis blokile. Ja naepaneel peab kandma seal kuskil 12,5-15 sentimeetrit umbes. Kuidas see ühendusse sõlm saadakse piisavalt soojaks? Paneeli otsesse tuleb siis betoonvöö, monoliteseeriv vöö. Sinna vasta pannakse siis soojustusmaterjal, näiteks polüsterool. Ja sealt edasi siis tuleb juba aerokist maskiblokk. Nii et selle sõlme soojapidavus on kindlasti sama hea kui kogu siis aerok seina soojapidavus. Me läheme kohe Vermi paigaldajate, Vermi valmistajatega juttu rääkima ja nende juurde uudistama, aga räägi Vermide paigaldamise puhul. Kas seal on mingid alusplaadid vajalikud, alusvööd vajalikud? Vermid kinnitatakse reeglina ikkagi müürilatiga ja see müürilats siis kinnitatakse seinale. Et kas ta on siis otseblokki kinnitatud või on seal alga siis betoonvöö, see nüüd sõltub konstruktsioonist, et siin tulbide arenduses on nad kinnitatud otseblokki. Ühe maja ehituse juures on minu meelest 3 pidulikku momenti. Esimene on nurgakivipanek, teine on sarikapidu ja kolmas siis loomulikult soolaleiva pidu. Siin tulbitee arenduses on neid sarikapidusid olnud juba üsna mitmeid. Üks siin meie taga on kohe ilmselt tulemas ja kõigile majadele on peale saanud katusekanduriteks ogaplaatfermid. Kui ma nüüd teie kui Vermi tootja käest küsiksin, et miks ogaplaatferm? Eesti ehitaja on ju osavate kätega, võiks need katusekandurid isegi platsi peal valmis teha? Siin on õige mitmeid eeliseid. Et üks asi see, et alustades paigaldamise kiirusest, et selle katuse võib võibolla keskmise katuse võib võibolla ühe päevaga keskmiselt paika panna, keerumisem 1-2 päeva, siis mille järgi on võimalik ka panna juba katuse kile ja need antud seinad ja muud konstruktsioonid muutuvad ilmastiku kindlasti tänu sellele, eks? Kõik tulbitee arenduse majad saavad endale peale kivikatuse, seepärast ei saame katusekivist mitte kohe rääkimata jätta. Mis kiviga tegemist on? Tegemist on väga tugeva vastupidava Rootsi betoonkiviga. Miks siin tulbitee arenduses just Rootsi kivi kasutuses on? Rootsi kivi eeliseks on tema väga tihe pinnakatte, mis siis tagab selle, et kivi ei sammaldu, ei määrdu nii lihtsalt. Ja teiseks on, mis tema tugevuse heaks teeb, on suur kvartsi sisaldus, mis on Rootsi liivas. Mida endast kujutab katuse hooldus? Katuse hooldus kujutab seda, et olenevalt asukohast tuleks katus survepesuriga circa 10 aasta tagant pesta ja siis peale kanda vastav keemiline aine, mis siis tagab selle pinnalibesuse ja et see pind ei sammalduks nii lihtsalt. Mida peaks jälgima katusekivi paigaldusel? Paigaldusjuhend, lugege see läbi. Lihtne piltidega aru saada, see on kõige alus. No tänasega me saime siis nii-öelda katuse peale, kuigi meie käsi vahetult füüsiliselt mängus ei olnud, aga räägitud sai ikka. Mida järgmine kord? Ma arvan, et järgmine kord võiks rääkida juba avatäidetest. Kuidas paigaldatakse aknaid, uksi, kuidas need kinnitada, milliste vahenditega kinnitada ja nii edasi. Nii et taas hästi põnev ja lai teema aerokblokkidest majast ja siit tulbitee arenduselt.